India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevangji arni Nilip MAC constituency pen ongdung armu pen kachetongdunji aphan Nilip Mondol asai along kachingki kachethan amei kepadopon. Kardom, pini LK News along mangketan ponji neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arjupon iktha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Recho Mili Tovar Krongthom BJP methang asai along tongsekot pen mei kepadopon. Non kevangji niphai 28 Jangmi achiklo Indian Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong along kevangji along kijumnei 60 armu an Nilip MAC constituency pen ta kachetongdunji aphan kachesikpon. Bangso amei along Nilip Mondol ameiphu Bapuram Teron pensi mei chepangphuponlo. Lapen mei along kachetongdun atum an mate APS tin pen nangkachetongdun atum aphan Nilip Mondol Secretary Rilipson Teron pensi pachiniponlo. Mei along jasemet pet kachingvaipon lake non kevangji niphai 28 Jangmi achiklo Bharat adet mate Indian Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevangji along kopuson pensi kachetongdun thekjima pusi chingvaipon. Mei jutdet pen pherangke atum MAC Pobitro Rongpi aphan karjupon ahut kethan atengke non kevangji niphai 28 arni Nilip MAC constituency pen ke kijumnei sitame bang 60 armu an kachetongdunji aphan chesikponlo puta thanpon lapen non anparta kedamtang niphai 5 arni NDF atum pen karbokpon MAC Pobitro Rongpi ke kedamtang an arni ke Charlie Rongpu kipu apot lamvoi kipidun ke opposition atum ke akamlo lapen klem klemkle ke rat atumsi chinilo puta arjongponthu. Lapen pini amei along so-arlo atum aphan sitame piri kero-i MAC in ronpon. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Congress pen ta do, ASDC pen ta do, lapen kaprek kaprek a-party pen ongdung arat BJP along chetongdunji aphan ke latum ke chesik ding si dolo. Nelitum si apor chipi thekthedet, hai Prime Minister program dokok ajoine nelitum ta apor chelongle lasi. Lahai program kadokave atum sijil laplo pulotangte, ladak nelitum neli along kai si joining program doji lapen ongdung arat BJP along chetongdunji aphansi chesik ding si dolo. Ante laso ateng pulote penang kevangji along MAC kilik along sitame labangso BJP si kahai pon theklo pu nangli kachinipon do. 100% Nilip along ke BJP haivekpo, lake manghu thai si avelo. Eke Nilip along kachingthur nangtum theklongji media atum aphrang, ilitum aphrang asorkar atum Nilip aphan kopilo keklempi. Non nelitum theklonglo laso Chokihola tovar. Ha mintu kelane sorkar laso tovar barak thang, tame non nelitum Nilip BJP haidet pen, lapen BJP sorkar vangdet pen council along, state along, lapen national along ta, central along ta BJP haidet pen ke itum laso tovar, ta itum nang kemesen pen laso tovar patang pilonglo, selam pilonglo, lapen aphrang aphrang itum homoisa thepi Koilamati bridge ta itum patang-etlo, non abang ke clear lo, lason thakthak Merabiti along bridge itum selam pi-etlo, Langsomepi along bridge itum selam pi-etlo, non Sarihuti along ta itum bridge patang-etlo, non puthot akimi a-bridge, block along, block office lele ako isi a-bridge do, lapen block pen damtot isi a-bridge do, lapen Jongpha arong lele ako isi a-bridge do. Kethom a-bridge pa-sanction-etlo. Lasi laso akam ta nangtum media atum dam tame, laso akam non block along lele ako, kopumi ante laso arve Karbi Langso. Karbi Langso arve along non bridge akam solibom. Lasi lahai kachingthur amo theklongsi ongdung arat atum non BJP aphansi, BJP along chetongdunji lapen BJP a-government padoji aphan, puthot BJP kepahaiji aphansi neli along setame arong tin pen, ahavar tin pen BJP along chetongdun atum do lapen BJP aphan kepahaiponji aphan keklem atum do. Si non dhu ke 100% BJP haivekpo. Kala along penang an kachingthur kedo sitame la hemso kepatang te tangvekpo. Hemso ketangte do neli ta chinine le. Tuma, lapen komat masi keklem ma lake case pi-etlo, already case pi-etlo lake alangtum jail setame jang, hem kangsam setame atum aphan pabeng nangkokpo. Ate ke hemso ke tangvek nangkokji. Ajat pen non, non abidi pen non laso hemso abang ke tangvek nangkok. Accha sir, nangliphan isi ako nangkarjuji abang lason helo. Lasi kedamtang niphai 5 Jangmi achiklo NDF atum pen mei kepado ahut nangliphan akoi kepi abang ke MAC Pobitro Rongpi kedamtang ma, ningkan an tame, ningkan thong bong tame nangcharli pirong. Rat aphan klemkle pusi nangliphan akoi nangpi. Media atum lasi reply pinon, la tovar masi keselam pima. Koilamati adolong masi keselam pima. Koilamati along non nanglitum damnon. 10 bedded a-hospital masi keklembomlo. Mini stadium Chokihola along 10 crore malo keklem. Merabheti along bridge malo selam. Merabheti along IB malo keselam. Nilip block komatlo kevan. Dei, lahai ke itum BJP sorkar ahut si kevanlo. Lasi lake nangtum media alongsi reply dolo lake. Dei, oh, lasi lake bang ke lahai ke poison diya kam lo, bo latum ke kaningje bom dei. Itum ke klem bom, itum ke kam keklemji aphansi politics along dodunlo, politics kepathuji aphan le politics along kedodun kali. Dei, rat aphan kechingthurji aphan le ke itum politics along kedodun kali. Kachingthurji aphan, neli chingthur nangji, neli itum ning isi dun nangji, ning kangsam dun nangji aphansi itum ke politics pathu. Neli pachingthurji aphansi tovar pen daklo, non laso tovar lo. Dak Recho Mili pen ha Pangtikru an, komatlo keklempi, MDF atum si klem man. Kali mati, lasi contribution pilo do alangtum. Lake alangtum ke ningje vekpo lake. Rat along kedamji aphan isi issue kedo nangji, isi platform kedo nangji pu alangtum akam lo lake, poison ke. Paningje bom na. Ante nangtum media along approve dolo ke. Ante nangli la rat atum aphan la special message kopilo pi nangtum? Lahai abang manghudunri, tong puji ma, mantu. Neli kipuji abang lahelo. Ilitum Nilip ahavar ke itum chini. Ha kecheng pen ta ilitum kaita keparlin dunlok. Atheke government along itum dodun thekthe. Lasi government along kedodun thekthe ajoine itum ko-an ne kepapinanglo Nilip ke. 26 ahomosti kepapinai ahomosti pulotangte Nilip helo. Lasi neli choningri abang ke lahelo. Ilitum ning isi pen dothek nangji lapen government along dothek nangji, community development, rat akechingthur ke lake government pen kali pulotangte malok le pipo. Pini tovar nangji, ring well nangji, ring nangji, dolong nangji, bridge nangji, hospital nangji, school college nangji, malok keklem ponde. Government atum kali ma. Dei, government along ili dodun ra, government aphan itum support pi. Zindabad. Nijang Karbi Anglong. Chingkera zindabad. Pangbo itum a party BJP kapangtang aphan itum kacherap abang senior tong pe itum klem pon nangpo. BJP along. Lasi itum kaprek lagi de pajin mo edon tu. Me thano. Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen pinan kethe. গতিকে খুব ভাল লাগিছে আজি। Pini ning arong lo je election mate declare কৰা, election declare হোৱাই নাই। যুক্ত কৰাই আজি ৰাজ্যসভাৰ সাংসদ তেওঁলোকে হ'বলৈ সক্ষম হৈছে। আৰু আপোনালোকে হয়তো যোৱাকালি পৰহি গম পাইছে, এই সময়ত আমাৰ অসমৰ এজন কংগ্ৰেছৰ নেতা তথা প্ৰাক্তন ৰাজ্যসভাৰ সাংসদ ৰিপুণ বৰা ডাঙৰীয়া কংগ্ৰেছ ঘৰ ত্যাগ কৰি আজি আৰু মই ভাবো তেওঁলোকে কান্দি থকাটোহে লাগে। তেওঁলোকে কান্দিলে তেতিয়াহে ৰাইজে হাঁহিব পাৰিব। এতিয়া ৰাইজে হাঁহিবৰ কাৰণে আজি আপোনালোকে ইয়াত আহি যোগদান কৰিছে। এই যোগদান কৰাৰ কাৰণে আমাৰ কংগ্ৰেছ সেই তিনিটা ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি নৰেন্দ্ৰ মোদী ভাল পোৱা, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নীতি আদৰ্শ ভাল পোৱা, আজি আপোনালোকে ASDC, APHLC, কংগ্ৰেছৰ দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী যোগদান কৰা, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী স্থানীয় কাৰ্যালয় সভাত সভাপতিত্ব কৰা, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী সভাপতি ৰজিত ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমি সকলোৰে শ্ৰদ্ধা 3 ST parliamentary constituency সাংসদ সন্মানীয় হৰেণ সিং বেই ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপস্থিত থকা বৈঠালাংচু বিধায়ক ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপস্থিত থকা হাওৰাঘাট বিধায়ক দৰসিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ডেপুটি চেয়াৰমেন ৰিতেশ সিংহী ডাঙৰীয়া, EM Pradip Rongpi ডাঙৰীয়া, EM Ratan Teron ডাঙৰীয়া, EM জগত সিং ইংতি ডাঙৰীয়া, EM Lunsing Teron ডাঙৰীয়া, EM Kache Rongpipi বাইদেউ, মঞ্চত উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ MAC Pawan Kumar ডাঙৰীয়া, MAC Giaphing Maslai ডাঙৰীয়া, MAC Prabhat Chandra Taro ডাঙৰীয়া, MAC Rina Terangpi বাইদেউ, MAC সীমা ৰংহাংপী বাইদেউ, MAC চন্দ্ৰ চেত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মঞ্চত উপস্থিত থকা গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল, চাৰ্ভে ক্ৰামছাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আগসিং ক্ৰামছা, বুথ চেয়াৰমেনসকল, মহিলা মৰ্চা, যুৱ মৰ্চা, ST মৰ্চা, মাইনৰিটি মৰ্চা আৰু যুৱ মৰ্চা, OBC মৰ্চা, T মৰ্চা আৰু ইয়াত বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতিৰ দলৰ পৰা অহা বিশেষকৈ চাৰ্ভে ক্ৰামছাৰ নেতৃত্বত যিবিলাকক কংগ্ৰেছৰ পৰা অহা আৰু ASDC, CPIMLৰ পৰা অহা, APHLC আৰু লগতে চিংথং সমষ্টিত আগসিং ক্ৰামছাৰ নেতৃত্বত টোটেল আজি বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলৰ পৰা যোগদান কৰা টোটেল 4213। সকলোৱে মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক আন্তৰিক অভিনন্দন, কাৰ্ডম, নমস্কাৰ, জুথাই, খুলুম্বাই। আজি ভাল লাগিছে। Congress, ASDC lapen APHLC, lapen all of political party, Rungketpet, Sweet Tira, Tira, Regethon, abang suban, Piano, Doctor Himanta Biswa Sarma, kipikila rato mon, so, ice cream kedongpon pen chenglok, Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen India Party atum itum kelang arat mon kajinso pen chenglok, development isi kachelang thek theklongsi pini bang 2000 ra, bang 14 ra, bang 2000 ra, 13 abang Congress, MDC lapen BJP along. Lapen sir, la election ke May achiklo si. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.